Ja, nö. Ja, hier is ja sicherlich noch en Plätzchen frei, wa? Wos sagt er? Keine Ahnung, ich hab nicht verstanden. Ich sagte, hier is ja sicherlich noch en Plätzchen frei, wa? Ich versteh ihn allweil noch net. Ich aa net. Komm, Mandy, hier setze mer uns doch zu. Also, Entschuldigung, bittschön. Ich bin ja wirklich net empfindlich. Aber des hat mit 1,50 Abstand nix mehr zu tun. Jetzt haben Sie sich doch mal net so. Jetzt, Rudi, tu halt einmal was. Ich arbeite schon dran. An was? An meinem persönlichen Abstandsassistenten. Ja, und wo ist der? Kimmt gleich. Also das ist ja. Also, das ist ja das Allerletzte hier. Oh. Siehst das? Oh, den hast du ein wenig überdosiert. Der geht weit über 1,50 hinaus.